Mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ, vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery, kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10, tũkeethĩwa Kibwezi Town, vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11, tũkeethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthoke kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaru.